Evo nas, šta je ovo? To je... To je keva. Oh. A neko, čekaj, dođi. Vidiš on tamo hodnik, tamo vrata, ne? Da. Neko je tamo bio. Ti ide doktor prvi, on je kralj ove ordinacije, ajde. Ja sam zubar. Jevote, mogu i glasnije. Ovo, jebama mat. Čekaj, Alo! Našao sam pištolj! Revolver sam našao ovdje u WC šolji. Fuj, brate, ja to moram da diram. Gdje je doktor? Eno ga, ajde sakri. Gdje ste vi? Alo? Da, ovo je moj lift, deco, malko je sjeban. Uglavnom kad klikneš gore on ode dole i kad klikneš dole on ode dole i kad klikneš pomoć, molim vas, zaglavio sam se, on ode dole. Znači da kliknem A dođi vamo i možeš dugme iznutra, šta misliš, šta sam ja ovdje neki tu? Ja. Dobro, uglavnom kad se to tako nešto desi, onda pratite me deco. Uzmem ovu kutiju ovdje. Ja ga opalim u lift zato što ne radi. I onda idemo nazad u jedina vrata koja radi. I klikamo svako dugme koje vidimo. Da, ajde Ti tako inače popravljaš stvari. Pa da, mislim vidi ovdje imate neke... Govna... Fuck my life. Vidi, gdje ste vi? Ne znam, moj jurinka sa kofom, brate. Našao sam ručku! Jedi govna! Upalio sam struju! Da, i tako se pali lift. Ne seri, ti to nisi znao, ja Jesam znam. znao. Pa ja sam vas testirao da vidim da li znate moju ordinaciju. Ajde, alo. Vidi, klikni gore, i sad idemo dole. Da. I gdje smo sad? Sad prvo idemo levo da proverimo kakav je ovo za sjeban lift. Legenda kaže da je ovo nekada lift koji je umeo da ide gore, pa su ga morali isključiti. What the fuck? Slučajno sam! Šta? Vidiš ova piva ovdje, tu se skuplju sve pijandure, dođite vamo. Čekajte, idem da okvakim. Što? A sere mi se jebote. Dođite gore. Aj. Čekaj da se iskloni. Alo! Ko je ovo? Ko si ti vi? Šta radiš? Ko si ti i šta radiš ovdje? Ja jedem govno, ajde ti s mnom, brate. Dobro, idemo, pratimo njega, on zna bolje. Brate, ovdje idemo gore, pazite sad. Da, idemo gore. Ja ništa ne Iđe me čarolije u nebo. A ne može ići gore, i on lepi nekako. A da si realan. Sakri se. Mogi. Čekaj se kreće. Ima dugme. Evo ja ću da ga kliknem. Alo, šta se dešava? Krema. Sve crno. Nije kraj, gdje smo to? Mi smo počinjemo. u nekoj šupi. Jao. Je ovo Dimitrije kad je bio mali. Svaka čast. I ovaj, uništi i ovaj. Da, brate. I ovaj uništi. Kako, brate, slučajno sam, nisam znao da ima tu nešto. I kod 200, brate. Šta je ovo stolica? Okej. Ovo mi je guest soba. Nego volim da, znaš, kad mi dođu gosti da imaju lepi par patika ovdje. Ovo su čikme od mog pradede. Da, i moja municija gore u slučaju da se nešto desi. Oh my god, dušček ovaj glupi, ja ti nikad ne bi bio gost, majke mi. Slušaj, budi srećan što makar imaš sobu. Tebi ne bi ni dao, ti bi ovdje ispred spavao, ćuti. Vidite ovaj robot ovdje. Lele, gdje ćemo da idemo, ljudi? U ovo kod robota da vas upoznam sa Garyjem. Vidiš, Gary sad hoće da puca ljude koji ulaze. Vidiš, i to kad tako ubiješ ti znači da će da vas uslika prema što se ubije, onda će da rokne nekog. Dođite do Garyja, Gary dođi vamo. Njih nemaju biti Gary, oni su dobri, jel tako? Otvoriš vrata. Hvala Gary, hvala. Mi ćemo da nastavimo dole moj mansion tour, YouTuber mansion tour. Ajde. Sad ide epic, ne ide epic muzika, ide ona tu. Inspiracijona. I to ako epic. Vidiš? Ovo je Geralt. Geralt ne voli nove ljude. Vidiš? Geralt. Ko je to cigan? On je nov ovdje, ali mislim, generalno nov, pošto on mora da menja svoje telo svaki put, pošto ga uglavnom roknem. Generalno nov, samo sam ga ubio i pa da, pa moram da mu menjam telo svaki put kad ga roknem, razumiješ? Njegova duša je otišla gore i Gary ga negdje uvatio. Nego ne voli kad mu uđemo u... Pošto je ovo delimično njegova kuća, on ovdje živi. Ovdje gleda ptice, vidiš ptice napolju prirodu. Ptice, kakva priroda, sve crno, wow. Evo uzmi ovdje malo municije, to Gary voli da ima, on jede municiju za doručak. Hvala. Ovo je njegova kolekcija.
Koju si upravo uništio, govno. Kolekcija Helta, uzmite slobodno, uzmite, počastite se. Hvala, to. Jedi ga, ne. Ovo je Garyjevo dvorište, zadnje dvorište gdje niko ne može da dođe, ali uglavnom budu mačke i kerovi, kao dogi, i onda ih... Ovdje padne šumeš, brate. Pa voli da živi opasno. Da, i on prolazi kroz prozore kao i ti. Vidite, ovo su Garyjevi ljubimci, beži! To su, slušaj, To su moje! to su Garyjevi ljubimci, oni idu na govno uglavnom, tako da... Smo ko? Da, mene ne diraju, vidite. Zato što sam ja Garyjev BFF. Ajde vidimo jel te ne diraju. O, Stefan ušao jedan. Da. Jel te diraju? Pa ne diraju me, vidiš? Evo, diraju vas, pogledaj. Upravo sam čuo pušku. Ne, to nije puška, to je... Ja ih hranim ih, pošto Gary nije mogao da ih hrani danas zato što su neko im je ušao u kuću. Jesi siguran? Pošto ja i dalje čujem te muve. Stefane, čekaj. Ne, ja se... Pobrinut ću se ja za to. Ovo su Gary i onaj Garfield, kako se zove, čekaj? Gary i Gerald su zajedno napravili ovu sobu. Možeš da skočiš tamo. Tamo da Tamo da skočim. skočiš. Jesi siguran? 100% skoči. Okej, ja idem prvi, idemo. Ti... Skoči dole, ali skoči dole. Bit će još jedan Gary ovdje malo kasnije. 3, 4 zdaj. Preaching! Iza tebe. Ide, stani. Imamo ponekad pacove tako, pošto je velika kuća Da, naša. pacove, to više izgleda na ćurku, nema veze. Ej! Kakav je ovo crnčuga, što ga Di držiš u si gaku? Mihajlo? On žešće uzima malo, overdozira. Da oslobodim crnčugu, da oslobodim. Ovo je tvoj podrum, jel tako? Što ovdje drži? Donekle da držim Kinezi. Dobro. GG. Kombajn. Geralt. Vidiš, Gerald ima Da. svoju braću. Šta je ovo, je li ovo Geralt? Zašto svi Geraldi ljuti na nas? Pa, to je njegov porodic takvi su. Gary, gdje si, brate? Sam rekao bit će još jedan Gary. To je drugo njegovo telo. Sam ja to njega ubio? Si ubio Garyja. Ovo je Gary.